Rwy'n ni, dyma cartref tywysogion Gwynedd yn Aberffraw, roedd Llys Llywelyn yn cael ei sedd, neu sedd yma. Hwna ydy Llys Llywelyn, y llys yma. Roedd sedd Llys Llywelyn rhwng 1703 tan 1240, tywysog Gwynedd arweinydd Cymru. Felly dwi'n mynd i zoomio mewn. Yep, Cymraeg ac yn Saesneg os ydych chi ddim yn dall Cymraeg. Seat of the Court of Llywelyn the Great ac yn y blaen. Canolfan, Tyrradd y Daid, Heritage Centre. Ok, zoomio allan. Reit, wel, beth dwi'n mynd o'n neud o rwan ydy trio diflannu beth sydd yn digwydd mewn hyn. Ac na, mae hwn yn just accommodation. Hwn ydy just Aberffraw Llywelyn, felly lla'n hwyr. Ond dwi'n meddwl bod mae ganddyn nhw lle arall wrth fynd wrth trio ffindio canolfan Aberffraw Llywelyn a Carti. Dwi'n mynd yna. Dyma, dyma llety. Llys Llywelyn ydy hynna te. Reit, beth dwi'n mynd o'n neud o rwan ydy cael look da iawn. Achos mae hynna jyst pethau gyda twristiaid. Dyma hwn. Hwn ydy pethau fel symbol fel tywysog Gwynedd, tywysogion Cymru, Cymru olaf, ac waw, edrychwch at y gelf yma. Mae hyn yn eitha diddorol iawn. Os dwi'n law i fyny, mae'n deud y tywysogion gan John o Jones, cyflwynydd gan Cymdeithas y Celfyddau yng Ngogledd Cymru, i gyngo plwy Aberffraw. Dadwch chyddiwy gan Sir Ben Bowen, Thomas 1907. O, waw. Gyfyd achos mae hwn yn sedd olaf i tywysog Gwynedd ac yn y blaen. A nes i darllen hynna pan o'n i'n darllen hanes Cymru gynnar. Ac waw, edrychwch. Mae hwn yn eitha diddorol i weld. Well, Miklos, beth ti'n meddwl am hyn? What do you think of that? Well, I'm in Aberffraw at the moment to look at Aberffraw Llywelyn something about this prince right before the last Prince of Wales, Llywelyn yn Llyw Olaf. Ond yn ôl at y Cymraeg, dyma blew efo Llywelyn Just creu pethau fel hyn. Dyma pethau fel Cofda efo Memorial. Stwy yn Aberffraw. Siop agorio. Ac waw, bod yma sôn am Llywelyn yn Llyw Olaf. Ond ar anffodus, dwi haf wedi ffindio henaclwys ac yn y blaen ac mae hyn yn pacho mawr i deud y gwir. Ac dwi'n meddwl bod dim ond soniad dar iawn pan ro'n i'n mynd am dyro rownd Sir Fôn ac yn y blaen jyst o gadaw Aberffraw. Ac felly dwi jyst dod yma jyst i weld pethau fel gwaith celf yma gan gwbl o cyngor ac yn y blaen, chwarae teg gyda nhw. Ond rwan, dwi jyst mynd i gadaw rwan. Rwy'n sôn gyfellion, mae rhaid i fi fynd o rwan. Gobeithio ys i'n mwynhau y fideo o modarw. Ramilan o datsat o fideo, gysyn yn sipan, safasog.